Light pon kang nang ho. Lasi laso kakhir abang ke, piso si kakhir lang jo. Kena abang ke, piso tang kakhir lang. Sini bikon hedi, penang sini pangdiri abang ke. Penang ini. Ani ni brown color abang si tin hedi, abang abang. Anke abang ke kakhir lo, na pura brown chiplang ni. Sangan kakhir abang kakhir lo. Lake sini nasi keselam pon ado yo. So nangtum nang share pon iji pele hedi. Penang nangtum ta laso selam tha. Hello everyone, welcome back to my another vlog. So nanglitum kadokave aphanta YouTube channel along nanglitum kadokave aphanta welcome lo. So pini abang ke hedi ako neli nanglitum aphan ako isi recipe nangcheshare pon ikpo. So neli ta non pen batai phli lo keselam pon hedi. So nangtum nangcheshare pon pilang, lasi pini keselam pon abang ke nanglitum nangcheshare pon ikpoklo. So recipe abang le pangcheng dam iklo nang ante. Light pon kang nang ho. So non abang ke recipe kitchen room along si do. Kitchen room along le recipe ahormu ave pen nasi dopo mati di. So non abang recipe abang le lang dam thu iklo nang. So neli non kenangji ke neli keselam pon ik ke, jo la kerahi dolo. Anke la sini do nangne hedi, la sini pinangpo sita. Lapen lake kangvoi-i aphan lo. Ke la hini ke gakhir. So pini recipe ke gakhir pensi start ponji, gakhir keselam pon. Lasi laso gakhir abang ke, kepiso si gakhir lang jo. Ke labang ke piso tang gakhir abang. Lasi non abang ke selam dam thu iklo nang ante. So labang pon nang dak gas along. Lasi non abang ke la gas along le selam pon nang de ahormu abang. Lasi non abang ke la sini si piponpo. So pini keselam pon ik ke neli doi si keselam pon ikpo, la mitha doi hedi, lasi kosonsi keselam pon ik ma laso process abang neli nangtum nangcheshare pon ikpo. So neli keselam pon non pen batai phli pho bak dolo hedi. So ning mathalo pini abang ke nanglitum nangcheshare pon ik lang hedi. Lasi non abang ke selam iklo nang. La sini si nangpo ho kecheng ke. Neli dak samus kethom sini bipon hedi, pen la sini pangjiri aphan ke. Langdun pon na. Anke la brown color abang viti hedi, lasonsi ingvoi dun nangpo, hala noklang a-color hedi. Lapen la ino non ta ekdom atharoi ason a-color abang vanglo. Color tho sini la chinir cham ason hedi, lason abang vanglo. Nanglitum ta bonai theklo he, bonsita neli ta mane neli channel along abang non first time lo mati di, lasi nangtum ta nangcheshare pon ik lang, ya la lasi cheshare ponlo. So la jo selam pon bom lang non si. Lapen gas amedi abang ke pabi hoilo hedi, medium flame lo kebi pon. Hala lang ino ade the-e, ade the thu-ong de lo sekha khak de pu mati di, ketok ahormu jo, chinir cham ene ta. La brown color kevang an hedi. Lapen nanglitum color, kaprek color pidun ta ning hang hedi, so ne abang ke kaprek color pidunde lo, la sini a-color hedi. Hoi, akelok cheplangpo kalite la brown color hedi, lason cheplangpo, laso color si enchot hedi, kaprek en-elo. Itum jongsi kaprek color jokdun ik pulote dak jokdun tame lo. Asa brown vanglo, pura brown ke kali hedi. Noklang le pidun asonte ekdom pura brown color vangpo. So noklang abang ke non neli along avedet, amatsi sini si piponlo jo. Asap do-e dolo brown color hedi. Lapen la ino jo. Neli brown color vangve si tin hedi, vang-e vanglo. Athe sini ta noklang pensi cheplang mati di alam abang ke. Amatsi ekdom pomalo jo, noklang color vanglo. Ne abang ke lason brown color vangve si tin hedi, akelok ibon pelo mane akethor adoi abang ke selam bomlo he, sita mihi le jo. Sita sona kedok adoi abang ke selam le lang mati di amatsi. Non abang ke ke la melo, si labang kaprek lo pina, anhal si sek hak ko mati di. So lapu ingvoi dun bom nangpo. Anke labang ke gakhir lo, la pura brown chiplang ni la ino. So gakhir abang dak dun do ina. Lapen gakhir color abang di ekdom pura brown hoi ajan jo. Pu alomso padun nang, anparke plastic abohem alongsi kethabi mati di. So bangsam chen nangji. So padu sinang. So aphrang keselam abang ke di lake sini akevai sini kebidun apot abang lo di. Labang ke neli la chocolate ice cream alongsi, ice cream a-box alongsi bipon he. So lata nang share ponpo jo lake. Kecho ta adha ik thu et an yo. Lapen labang ke non kebipo, dak kebipo ta ik et lo hedi. So non abang ke ladak si ako bipon thupo. La plastic along mati di biponji jo. La kecheng doi kevan a-plastic hedi. Abohem seta adoi ik et aphi si ako doi kebi thu lo hedi. So lalo. Dak abang ke la dolang apot labang ke bikok hedi. Mo ladak ta iklo pon ta ako bithupo. Si non abang ke dak lo selam ponpo. Lapen labang ingsam lo. Pura gakhir paso det de hedi, laso adim along dor chirang si paso chot mati di, doi bonai aphan. Lapen adha dolang 1 liter mati di. So adha abang ke ladak si bipon lo jo. La paso bomlo, la mo ser atum junlongpo labang ke. Kalite ne sa junlongpo. So lasi labang paso pon bomlo jo. Lasi nanglitum along ta jongsi gakhir ason hem along nangkele do pulote di, hem along ke-endun do pulote, nanglitum ta ason doi selam pon ik tha. Methang kebonai pen doi kecheplang hedi kecho along ekdom ining something lo. So lasi neli ta nangthanai si share pon ik je doi neli ta hem alongsi selam pon ik hedi. Non abang ke la gakhir parklok tep, oh, labang kuchik pon ke labang ke ako hem along thap thupo. So la, ta lo. What are you doing? I'm making a doi. Lapen la doi keselam hedi ladak ason abohem along hedi, lang ave pini. Na doi choji ma? Yeah. Ne la making de lang de. Doi selam po, so doi ladak khong bo ple di la angkur ba doi le hang lo. So laso doi abang si hang pipon po lo. Doi jo aning hang-o latum hedi. Pon pen. Pon, pon, pen, pen. Ana choklo de ba, ana choklo de. Na ina. Lake doi chopon bom angkur ke, so non abang ke ne adak ako pok lo yo. Mane sini apo lahai asap sap chingthang dokok nang bele di, lasi la sako di pensi saki pon dokok. Ke lahelo doi abang ke. Laso apot ke chomeji ke hedi, 3 din 4 din aphi along te la chomepo. So, la kehek ta neli la thana che-share pon ikpo, so non abang ke dak si ington ikpo, komo la kehek ole, nanglitum aphan che-share pon ik. So, hello everyone, good morning. Lapen kadokave aphan adap kardom pajirlo, kardom. Lapen non pini abang ke hedi, nithom aphi lo jo, la doi keselam pon hedi nithom aphi lo. So non abangke kecho pon, chome pu ma chono pu ma hedi, la neli nangliphan nangche-share pon ikpo, neli langle pin lang mane adoi me ma henoi ma hedi. So non dam iklo nang ante. Lapen lahelo doi abangke ho. Jo. Yes, baby. Neli nangpaklang pi alo hedi, ama paklang tini detlo pamo abangke. So la kecho aphan ta ulai lo hedi, dak an do mati di ho kebi. So labangke cho lo. So non abangke neli sira alongsi, sira kenim tang dolo jo. So sira alongsi non abang thong ponpo pulo. Lagi tame ho ekdom adoi mepik an jo lahai ka. Jo, athan athan saidelo. Ili bojar along le nang ta lason pu mati di. Jo. Lake sini pensi keselam pon adoi lo. So nangliphan nangche-share pon ikji pi alo hedi. Lapen nanglitum ta lason choselam iktha. Mommy, what are you doing? Lasi non abangke doi abang chopon thupo pulo. Jo lake yo, adap aphrang morning breakfast, doi and sira. So nanglitum along ta jongsi son kakhir do pulote hedi nanglitum ta son hem along bonai iknon doi. Ne adap aphrang chinine hedi son hem along bonai me pu sita non aphi ke chinilo, lasi bonai ponlo, selam ponlo. So nangliphan nangche-share pon ik pulo. Lapen doi keselam recipe nanglitum jongsi nangli nangdokdun pulote like, comment and subscribe abang nangkuri pi ik vek tha. To tangte pini video pini recipe dak si ington ikpo. Ako mo next le ako chetong thek lonang. So non abangke. Mommy, different food. Angko ta doi chui pu di ba? Doi chuiji ma cheche? Chapo. Chapo di. It's Christmas tree. What? Christmas tree. Christmas tree. Ho, lake di Christmas tree di. So non abang netum breakfast chopon lang ho. Tangte dak si ington ikpo. Say bye bye, Papa. Bye. Kiss pitha. Tangte dak bithupo. Tasty? Good ma bad lo, Baba? I like this. You like this? I like this. Doi.